Ma tā upu e lua se fulutolu. O le whamalosi o Iosia i le upu a le atua o lona fasinga. O na a awa tu lea nisi e le tupu, o na lātou whaapotopoto ai le ia te i o toe ina umo Iuta atoa ma Yerusalema. O na alua e ai leo le tupu i le whalo Iova. O ia atoa ma tangata umo Iuta ma i lātou uma e na no nofo Yerusalema. O le au si taulanga foi. Atoa ma le au profeta ma le nuu umalava. O tamaiti atoa ma e mātutua. O na whaitau atu le e ia. O lātou o whaalongolongo ai. I upu umalava o le tusi o le Feagaiga. Na maua i le whalo Iova. Wa tūfo i le tupu i le tūlanga. Ma osi ai le Feagaiga i lumo Iova. E muli muli atu ia Iova. Ma ana i ana poloa inga ma ana tūlafono. Atoa ma ana sauninga. I le loto atoa ma le nganga atoa. E whamauina foi upo le nei Feagaiga ua tūsia i le nei tusi. Wa unga foi i le nuu uma le Feagaiga. Ona whai atua i leo le tupu ia hili kia le o si taulanga sili. Ma o si taulanga e au pito ane i ate ia. Atoa ma leo leo le whaitotoa. E au mai i fafu i le malu malu Iova. O ipu uma na whaia mō paala. Ma a sairua. Ma au uma le langi. Ua ia susunu ai fo i tua Yerusalema i le whanua. O Ketarono. Ona ave i leo lātou lefu i Beteli. Ua ia ave se ina fo i le au whaitaulanga e na whatu ina e tupo Iuta e whaamu mea manongi mea maululunga. I a aio Iuta. A toa ma mea vanga i Yerusalema. O i lato fo i e na whaamu mea manongi a paala. Ma le la, ma le masina. Ma whailonga o le langi. A toa ma au uma le langi. Wa ia au mai fo i le tupuo a sairana i le whalo Iova. Wa ave tua Yerusalema i le ali o Ketarono. Wa susunua i le ali o Ketarono. Mana tu ilili ia peyo le efu. O na lafo i le olo na efu i lungo tu ngamau. O tangata o le nuu. Wa ia le peti fo i fale o e whaaso toma sai tafa o le whalo Iova. Na lalanga i e whawhine o whale mo a sairua i lea mea. Wa ia au mai fo i osi taulanga uma na i a aio Iuta. Mana whaaleanga i mea maululunga. Na whaamu wai mea manongi le au osi taulanga. Pau mai ki pea, pau mai peresepa. Mana le peti fo i mea maululunga o whaitotoa sa i lea mea. E uia tuai le whaitotoa o Iosua. Le li e pule i le aai. Sai ai le tūtauanga vale o le tangata i le whaitoto o le aai. Ai peitai. E le i o ai o si taulanga o mea maululunga i le whata whaitaulanga o Iova Yerusalema. Na ona lātou aai le areto le whaafefeteina. Whaatasi mo lātou uso. O ia whaaleanga fo i tō feta. O i le vanua le atali o hinoma. Ina nei whaau iane se tangata i lo natali i. Polo na whawhine. I le afi mo loka. Ua ia ave se fo i solo whanua na tu ina e tupo Iuta mo le lai le whaitoto o le whalo Iova. E la tāne i le afe o nā tāna me leka. Le au na sili sa i parevara. Mana susunu no fua whaata vale o le lai le afi. O le peti fo i le tupo whata whaitaulanga na i lungo le afe au pito lungo a asa. Na whaia e tupo Iuta. A toa ma whata whaitaulanga. Na whaia e manase i loto a umai lua o le whalo Iova. O na televave atu ai lea na i lea mea. Masa sa atu o lato wefu i lea alia o Ketarono. Wa whaaleanga fo i le tupu mea maurulunga sa i lumo Yerusalema i le tūtau matau. O le maunga o le malaia. Na whaia Solomona le tupu Israelu mo a saura le mea leanga a sa saitonu. Mo kai mosa foi. Le mea leanga a Moapi. Mo mele koma foi le mea leanga le whanaunga a moni. O ia tu inini i foi tupua. Mana wawai la lutupua a saira. Na whatutumua i leo mea sa latu ia iwi o tangata. O le whatawhaitaulanga foi sai Peteli. O le mea mawalunga na whaia Yeropoa mo le atali o ne pata. O le na whatupu le angasala ia Israelu. Na ia le peti le alava whata whaitaulanga atoa ma le mea mawalunga. Manu susunu le mea mawalunga. Watu inini ia i pei o le efu.
wana susunu fo ile tupuo a saira. Ona whaliu leo Iosia, wailoa atu waitu nga mauna ia ile maunga. Wawina atu wainise au mai ivi aitu nga mau. Ona susunu waile ilungole fata Faitaulanga. Wafale angai, e tusamale afionga Yehova, na alanga mai ia ile tangata o le atua, o le na alanga mai ia upu. Ona whaiatu wa ile o ia. O le ale na whailonga u te iloa atu wain. Ona whai mai ile o tangata o le ai ia te ia. O le tunga maule o le tangata o le atua na sau mayuta. Malanga mai ina lava mea ua e whaia ile fata Faitaulanga i Peteli. Ona whaiatu wa ile o ia. Tupe ia te ia. Awane i ia e se tangata o na ivi. Ona sawa ile o na ivi ato ma ivi o le profeta na sau mai Samaria. O fale uma fo i o mea maululunga sai ai o Samaria. Na whai tupo Israel we wha ono ia Yehova. Wa ave se ina Iosia. O ia whai fo i ai whapeo mea umana ia whai ai Peteli. O ia whasi o tiele a osi taulanga o mea maululunga. Sai ia ilunga o fata Faitaulanga. Mana susunu wa ivi o tangata. Ona fo ia tu aile o ia Yerusalema. Ona polo aia ile o le tupu ile nu umalava, ua whape atu. Ia utau whaile paseka ia Yehova lo outau watua. Whape ona tusia ile tusi o le nei Feagaiga. Awaile i whaia lava se paseka whape o le nei. Talu i ona po whamasino na whamasino ia Israelu. Atoa ma ona po umo tupo Israelu. Ma tupo Yuta. Na o le paseka lava le nei na whaia ia Yehova Yerusalema. Ile se fulu ma le valu o tausanga o le tupo Iosia. Ua ave e se ina fo i Iosia e sa ia i tu vavalu. Ma taula itu, ma whaatangata, ma tupua. A toa ma mea inosia umana iloa i le nu o Yuta ma Yerusalema. Ina ia whaataunu ina ia upu o le tūlafono. Na tūsia i le tūsina maua i le osi taulanga. O hilika i le falo Yehova. E lei mua ia te ia se tupu e tūsa maia. O le na lili watu ia Yehova malona loto atoa. Malona nganga atoa. Malona malosi atoa. E tūsa ma le tūlafono umamose. Talua i fo ia le itu mai se tūsa maia. E ui lava i lea. E le ilili we se ina Yehova lo na toa saa matu a tele. Na ia toa saa ai ia Yuta. Ona o mea wha ono umana wha ono ai manase ia te ia. Aua whaapea mai Yehova. O te ave ese ia Yuta fo i o uluma. Whaapea ona o ave ese ia Israelu. O te tiai fo i lea ai nei o Jerusalem na filifilia e au. Ato fo i male whale na o Feagaiga Tuai. E iai lo uingoa. O toe o mea na whaia i Iosia. Ma mea umana i e whaia. E lei tusi e ia mea i le tusi o talai no fo i ngā tupo Yuta. O lana no fo i ngā nālua e ai Farao Neko, le tupo ai kupito i le vaitafe o Euforate, e si i ai le taua i le tupo Asuria. O nālua tua i leo le tupo Iosia e tau maia, wala feiloa i me kito, na ia fasioti ai le i ate ia. Wa ave foi o ia uoti, i le kariota e ana au auna ai me kito, wa au mai i ante ia Jerusalema, matanu i ate ia ilo na tuunga mau. O na ave ile tangata le nuu, ia yo asasa le atali o Iosia, ma whaau ia ante ia whai o ia matupu, e su ia ilo na tamaa. O le lua folo ma le tolu o na tausanga, na whai ia o asasa matupu, e tolu fo i masina na ia tupu ai Jerusalema. O le ingolo na tina, o hamutala le afafine o Yeremia, o le lipena. O ia whaia le ami o le anga i lumo Yehova, pe o mea umana whaia e o na tamaa. Ua noa e Farao Neko i ante ia i ripelu, i le nu o amato, ina ia le whai o ia matupu Jerusalema. O ia whaasalaina fo i le nu o taleni a rio e se lau, ma le taleni auro. Ua tofia e whai matupu e Farao Neko, o Elia Kimo le antali o Iosia, e whai masui o lona tamao Iosia. Aua liliulo na ingoa, Ioakimo, o na ia ave ai leo o Ioasasa,
ua o foi o iai ai kupito ua oti ai. Ona avatu ai lea Ioakimo le ario ma le auro ia Farao, aua na tongi tuta ulanga le nu e vatu ai le ario, pe yo le polo inga Farao, tai tasi le tangata e tusa malana tongina. Na ia whatawana ulamba o ario ma auro ai tangata o le nuu, e avatu ai ia Farao neko. O le lua fulu ma le limo o na tausanga na whaia Ioakimo ma Tupu, e se fulu ma le tasi tausanga na Tupu ai o ia Yerusalema. O le ngolo na tina, o se putu o le afafine o petaia o le ruma. O ia whaia fo i le ami o le angailu mo Yehova, pape o mea uma na whaia e o na tamaa.